Welcome back to the Mix, lovelies and friends. And on the Mix, we have Dwayne. Now, Dwayne is saying that, you know, these people that are, you know, getting money from people overseas for charity and stuff, they're supposed to stop digging out the Jamaicans abroad eyes because, you know, they will turn back and they would need that money one day coming and pretty soon because they have to work really, really hard for their money. And as we all know, they go through winter, through spring, summer, you know, their seasons changes, and in the winter it's very, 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 very hard, you know, especially when it's snowing. And so we know it's not an easy thing. So Dwayne is saying, listen, man, people are supposed to stop right now because that is just too much. But to each his own. And as I said, now you have to just go and listen to the video, see what Dwayne has to say about this situation. You know, tell me if you agree with him. You know, what he's saying. Do you believe that it's right? Or do you think that people should still continue donating? And for all my lovelies out there today who's celebrating a birthday, wish you a happy birthday and all the best for the year. You know, prosperity, love, peace, joy, and happiness. And guys, please remember to like, share, comment, subscribe to the channel, and hit that notification bell so that when I post, you know about it. And for all my lovelies, including my new followers, have yourselves a beautiful day. Unu too nuff now, man. Unu too much now, unu too much now. Waan come a people page, come, like unu waan come chastise people. Like beg unu on the front. Come on, mi don't want unu front. I don't want unu. Mi have a boo. And this man love mi off. I'm gonna call him now and hear seh, "Babe, babe, what's up? I love you. Move." Mi nuh want a whole front. Wah happen to unu? Cha. It bun mi fi dem, it bun mi fi dem people, yuh see. I can't see all dem a thief, dem bun dem, bun Judith, man, come put up angry. Judith, gwaan, man. Unu a thief. And unu endorse thiefing. Gweh. All top pant unu. Nuff a unu have money worries. Nuff a unu have money worries. That's why unu can never prosper. And unu can never suffice with the likkle one unu get. Unu call the thief right. Galang man. All top pant unu. Stop dig out the Jamaican. Stop dig out the Jamaican. The Jamaican dem eye a foreign. Stop dig out dem eye, 'cause dem haffi work very hard fi dem money. And if the Jamaican a foreign, if unu want go and dig out unu eye, dem mek dem go and dig out unu ratty. I don't care. I really don't care. I come waan chat now. That's mi a chat. After dem mi nah chat again, unu lucky. Dem gonna dig out to the damn eye. A damn idiot. An idiot. You saw? Can't believe these people still support the bullshit with dem angry. Dem a idiot, dem just toxic. I love waan come chastise people. Like seh, mi beg her, like I said, Judith, can I beg you stars? I did not. Why she waan come put up angry face? Girl, just gwaan, man. Just gwaan, girl. Just gwaan. That's mi a block, you know. I'm swear to God, I am purging. When I done block unu, you know what, trying to get block already? I want somebody beg mi fi unblock. Mi feel bad fi dem, 'cause dem reach out to mi person, seh, "Alright, cool, mi unblock you." Because you ask mi nice, mi unblock the one deh. But none a unu mi block. Not one a unu a get unblock. The whole a unu a tan block. The whole a unu a take on unu crosses. And crosses fi need get, unu need fi get purge off mi page. Mi have 85,000, so if mi block 10,000, mi still a go have nuff, nuff, nuff followers. Unu fi come off. All crosses, you know. Like seh unu can control people. Go control the spread of grey hair pon crotches. Go and control the spread of grey hair pon crotches. Unu can't even control it, but unu waan come control people page. Move, man, move. How are Ivan seh now? Ivan nice girl. I should be like Ivan. How she seh? Dwayne, check and see if you got the stars. No, girl, it is in your balance. It is in your balance. You bought them, they're in your balance. Now tap on stars and send them. Tap on stars now and send whatever you buy now. It a go work now. The stars are in your balance. When you see it in the comments, you know the stars has sent. I better not be the 100 star. I better be the 50 stars neither. Yeah, girl. Anyways, mi can't make no money. Mi done class now. Mi done class now. Mi done class now. Mi done class. Who do I know over here? We can beg a money from now. Mi nah call nobody name. My sponsors, my beautiful sponsors. I'm very, oh really, I don't know how it really works. Well, it is now in your balance. Tap on stars, and you're gonna see those stars. There you go, girl. There you go. It's there you go. You got it. You got it. Now send more. Send me 1,000 stars. Send me 1,000 stars, and I'll be fine with that. And it's my sponsor. Can I ask you for a lot of coin? I'm broke. I'm hungry and I'm pauperized. So can I, where, who do I know over here? Mi know a princess. Mi know that one deh, but that one deh probably not on the page right now. You know, seh I don't really know who over here I can rely on. I swear to God, I don't know. I don't know. Dwayne, you ever saw the movie Leave the World Behind? No, girl. I would go on there. You, madam, mi can't beg 150 pound. I want 100 pound. Mi broke fi true, man. Come, man. You can't give mi 50 pound 'cause you give much money to people. And mi way I tell you, Rasta, you not give mi dollar. You can't give mi 50 pound. Give mi 150 pound. You give mi 50 pound. You give mi 50 pound 'cause mi broke. Come, man. Come. Mi nah want to get one little dividends. Mi broke, broke, broke. My girls, my beautiful girls, what's happening? Nah give mi little dividends. How that gwaan so? You know who just put up on my page square? I can't, mi nah call them 'cause mi don't want load them up. Mi don't want load them up. But you, big up yourself. Mi like you. I will always like you. I will always like you. That's mi nah class you. And mi nah do the most to you. I will always like you. Just know that to me, you will never hear mi come out to come class you. You will never hear mi come out to come class you. Not there. That can't happen. Mi nah ask you. Under no circumstance, it can't go on. Not there, girl. Not there. When I get, no, girl, mi want 50 pound now, mi broke. Mi want 50 pound now, mi broke. Mi broke fi true. You see, I'm gonna ask for 50 pound. 50 pound, a little bit of money. Come on, send me 50 pound. Yeah. A 50 pound, it nah kill you. You know, seh, you see, when you stay, when over here class people at daytime, when over here class people at daytime, right? Mi listen long. You listen long? Oh, you listen long? Oh, find her. Just find her and unblock her. Just unblock Gabisha. Gabisha a good girl. For 19 or long. A long time, we know her a long, long time. You know, mi realize someone who know we a class by daytime. And when we ask for a little bit on a what is that about? So what over here for? I use my page. I wanna do, I use my page for doing dirty work. It nah go down so. No, no, no. Unu haffi pay for it. Unu haffi pay for my services. Pay for my services. Come, come, come. Come, come. You unblock her? Good. Gabisha, you unblock, girl. You unblock. You unblock. Praise the Lord. I'm happy now. Gabisha, you unblock, girl. You unblock. It is on Netflix. I don't watch TV. I don't watch TV. I swear to God, I do not. My TV's on right now, and it is muted. It is muted, girl. My TV. The only time I may listen to something on my TV is when I go in my bed at night time. I'm use it for help me fall asleep. And then when I wake up, thanks, girl. You see it? I can always rely on you. Add a note for Dwayne. Thank you, Ivan. And now unu a go, now unu a go like a real supporters. Unu come, man, come, come, come. Unu can't even pay a data to come class people. I don't want support the real, real mix-up king. Mi a the real, real mix-up king bout here. The rest of dem a carbon copy. The whole of dem. All dem do a class people fi people. Mi nah, if mi do class, mi a class 'cause mi want class dem fi miself. Understand? Yeah. Mi nah ask. Some a dem bout a fake. Dem faker than weh, dem faker than China make. China wear. Dem faker than dem thing. Dem waan come out, come class people and go up on a woman and man. Move. Unu don't make no sense. That's why people dem don't like dem. Unu fix dem like dem. Dem only tolerating unu. Dem only tolerating unu. Unu see it? Mi nah haffi chat bout unu. Mi nah haffi chat bout unu, boss. Because mi can chat anybody and people don't still gonna listen. Go fi ya. Unu move. I'm told unu. Like seh unu a God's gift to creation. Unu full a shit like crab. Bun mi fi unu. I can't stand unu. I can't stand unu. I can't stand unu. I despise unu with a capital D. Shit borderline hate unu. But mi nah, it is bad to hate people, so mi despise unu. Cause unu a dog shit. Imagine unu collect how much money fi likkle girl. I see, cause unu one a people, unu nah class, unu nah class dem and tell dem seh dem wrong. Unu a shit house. Well, unu a shit house. Unu is not good human, unu is not good people. Unu is not. That is not nice. It is not nice. What, it is not nice what happened. It is not nice. It is not nice. And anyone who seh that is nice, unu is not good people. Unu nuff a unu nah see God face. Unu nah see God face. Imagine likkle girl a wear Pampers. Likkle girl a wear Pampers. And because collect one likkle 2,000. One likkle 2,000, talk bout unu waan split up. Unu move from bout, unu a dog. Unu a drunk crow. Pay mi, pay mi, mi rub dem. Mi a class cause mi waan class. Unu wicked. Unu is not good people. Unu all a unu a thief. Unu all a unu a fucking thief. Unu fi go look work. Dat unu fi go do. Go look work. Nuff a unu, cho. I come know some thing guy fi start some thing now. It all look like mi a class people dem, yuh know. Mi nuh waan class people dem. Mi nuh waan class people dem. Cha. I see it. They seh devil strong, the devil strong, not devil strong. The devil is damn strong. A who dis a call mi? What dat somebody a call mi? Thanks fi di star, yeah, keep it real. Yuh could put evidence inna Cash App, girl. Or di Zelle. Hello? Hello? Right deh so, girl. Right deh so, girl. Hey. Yuh could put that, yuh could double E. Yuh could double E, girl. No, man, come, man, come, man, do it, come, man, come, man, do it, double it, man, double it, double it. Lord Jesus Christ. All right, later, all right, later. All right. I wanna go and say, I wanna allow a supporter. I can't, mi nuh come out come chat when dem give mi. Dem always give mi no go fi ya. I can't, mi nuh boast, I got an account. I dem give mi $5. It better than nothing. Move! Mi nah class, mi nah class fi it. I beg, mi beg fam, mi still nah class. But dem waan give mi, dem give mi. Dem don't waan give mi, I just so. After mi nuh give dem no money fi go put down. Mi nah class dem. Mi nah class nobody fi no money. And yes, mi still call, mi still tell dem nuff a dem, dem broke. And dem still a give mi. Unu move. And worry bout phony people dem. Worry bout di people dem who nuh dig out dem yai fi class fi dem. Unu move. Mi nah class nobody fi dem over yah so. Move! Unu can't stop mi. Unu can't stop mi. Unu cannot stop mi. Unu coulda try till God come. Dat bwoy is here for the, I'm here forever until God kick out mi two foot dem. Unu move. I seh mi full a style. Mi full a style and fashion and flamboyancy. Unu don't have it, unu move. Unu see, mi push up mi big thing, yuh know, thing mi carry every day. Up so. Move! Unu can't chat to mi. No, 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 unu can't chat to mi. Hello, babes. Hello. What's up, babes? You good, babes? This is my friend. My boo thing. Hi, babes. How you good? I'm on my live stream. Are you on live stream now? I'm on my live now, babes. Have you? Yeah, what you saying? All right, I'm gonna be done soon. I'm done soon. All right, bye, bye. Unu move! Mi have good, mi Mi have nuff, nuff good people in mi life. Unu move. I can't try shut down people. And realize mi nah back down. No gyal, no bwoy can't stop unu move. Mi have mi people dem already. Mi have mi people dem already. Unu back up. Yes, unu have more than, but mi nuh care. I am happy with the little that God has blessed me with. Tek unu support and fuck off. Wah happen to unu? Mi nah laugh, girl, mi tell the truth. I am happy with the little God has blessed me with. My little people dem. Dem nah go nowhere. And it's not the people dem people. A dat unu fi worry bout. Go and draw unu own a crowd. A dat unu fi go do. Move! Wah happen to unu? I'm not even a class. I'm not even a class. It's not even a class. Why if I laugh, I dead to backside. I'm in my own lane. Oh, and my boo thang loves me too. Him love half him lean up boyfriend. Move. Unu move. Nuff a unu don't have no man. No man unu don't have. Mi tell the truth, unu don't have no man. I'm happy over here. Happy over here. Mi nuh want a friend from dem. So gwaan wid unu hypocrite stuff. Dem a worry bout mi, mi nuh worry bout dem. Dat a some gyal haffi chat, but mi nuh chat bout a girl. You gyal over YouTube, mi don't chat bout you. You know why? Because you are not relevant to me. But I'm relevant to you, 'cause you haffi talk bout me. Yuh nuh see, girl, mi a big, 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 big blogger out yah. Go siddung. My name has traveled, my name, Dwayne Fletcher, has traveled near and far. Far, far, far along social media. Far. The first somebody weh buss mi out yah. The first somebody weh buss my name pon social media, mi nah ask yuh. Weh buss mi name, weh pop, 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 pop. Salone. Dem seh Salone weh nuh love class. The same Salone weh nuh love class. Buss weh mi name. Buss weh mi name. All over social media. Mi nuh haffi talk how it buss weh. Unu know it buss weh. The amount a blogger run wid dat. Mi go viral 30 million plus time. Move. Much time fi unu name go viral? How much time fi unu name go viral? Move. It is such a shame to seh dem pop down Salone, but hear wah. Salone, you will always have a place in my heart. Always have a place in my heart, girl. Mi nah ask fi tell the truth. Although yuh a dog shit nuff time, you will always have a place in my heart. Always. And mi nah talk wid water inna mi mouth. Salone Anderson will always have, she will always have a place in my heart. Always. 'Cause a she buss mi weh clean, clean, clean pon social media to buss mi weh. Big, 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 big. And I'll always rate and respect her. Nuff a unu, nuff a unu, unu. You see one thing with me? I would never forget those who was good to me to a degree. But when unu wicked to me, have a class, you know. It's Salone mek mi know. No, I'm telling you the truth. Mi seh it is Salone Anderson that buss mi weh pon social media. And when dem claim seh a dem, a lie yuh a tell. I only use dem videos fi go viral wid nuff a the time mi pay dem video go viral. But a Salone buss weh my name. Salone Anderson mek my name go viral. Not dem name, not fi your name, fi you. My name, Dwayne Fletcher. My name, Dwayne Fletcher, go viral 25,000 times on social media. Gweh. Go and scroll YouTube and go look up how Salone made my name went viral much time on social media. Move fi yah so. Unu cyaan, unu cyaan, unu cyaan keep down God people. And mi know seh mi a God pickney. I am God pickney. Mi nah ask, mi a tell unu. Yuh nuh see much time unu pop mi down and mi come back. Unu see right now, mi have like 20 people on mi live. Unu see mi name up myself. You know why mi nah name up myself? Because mi know seh people over yah so, most of them is my people. And not only that, it's not the people dem people come here come trick mi fi give mi dem numbers and then dem tek it. But unu cyaan tell mi nuh move. Mi build up myself and fuck off. Thanks, yeah, girl. Thanks to the more good, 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 good girls dem. And unu cyaan stop nothing fi yah so. Unu cannot stop progress. And unu gwaan like seh unu is still God's gift, unu is not God's gift. One day unu a go pop down like the walls of, unu a go pop down like the walls of Jericho. Unu watch and see. Only time longer than rope. Only matter of time. Unu watch and see. Unu gweh from yah. Gweh from yah. Unu old tarpant, unu old thief. Especially a gyal deh, go use likkle baby. I don't know if a baby or not. Go use likkle baby and tek her money, cut away hospital fi fight. Move here, seh yuh damn thief. Yuh damn thief, yuh. Weh yuh have?